على مداره شيخنا من حضرة النبي وأهل بيته الكرام، الله تعالى الرحمة والمغفرة يعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ولحظاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يرزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات، وأن الله تعالى يطهر قلوبنا كما يطهر قلوب العارفين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ويدخلنا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وأصحابنا وإخواننا وأخواتنا وذرياتنا أجمعين وجيراننا وأمراءنا ومن أحبنا ومن أحسن إلينا جنة الفردوس بغير حساب، وعلى هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يحسب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ini adalah satu risalah akan manakib daripada guru kita Syekh Al-Haj Al-Arif Billah Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang mana beliau adalah anak daripada Al-Arif Billah Abdul Ghani bin Haji Abdul Manaf bin Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alim Al-Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dilahirkan pada malam Rabu, yaitu tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bersamaan dengan tanggal 11 Februari 1942 Miladiah, di Kampung Tunggul Irang, Seberang Martapura. Nama selagak kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ikhtilat. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Syekh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di samping dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pesayangan yang mengajar membaca Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat. Artinya, abah guru kita ini adalah dijadikan oleh keluarga beliau, orang tua beliau, serta nenek beliau sebagai aset akhirat. Aset akhirat diisi dengan ilmu agama yang membuat untung bukan hanya sekedar di akhirat, tapi untung di dunia. Jadi dunianya dapat, akhirat dapat, gara-gara anak yang halus ini dilajari oleh orang tuanya untuk cinta kepada Allah, cinta lawan Rasulullah, tahu adab lawan Allah, tahu adab lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi, salah satu natijah atau kesimpulan agar supaya kita dapat mengambil iktibar akan salah satu keistimewaan daripada abah guru kita, Asy-Syaikh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, adalah beliau tidak mendapatkan keistimewaan dari Allah itu secara instan. Beliau tidak mendapatkan ilmu yang banyak itu secara instan. Kalau sekarang ini kita dapat ilmu bisa dari media sosial, bisa dari YouTube, bisa dari Instagram, bisa sudah berceramah sudah. Gara-gara hanya dapat sepenggalan-sepenggalan kata-kata dari orang-orang yang menyampaikan ilmu agama. Nah, kita sebagai orang tua, apalagi kita sudah bisi anak, umpamanya nih, ya, kalau lah, kita bukan hanya sekedar memikirkan kesejahteraan anak kita tadi. Kita handak anak kita nih mun kawa sugih pada Fir'aun, mun kawa. Kita handak anak kita ini masuk surga bedahulu pada Nabi Muhammad. Cuman kita kada menjalani akan lurungnya, kada menjalani akan tahapan-tahapan dari awal mendidik akan anak, itu akan sia-sia jadinya. Nah, oleh sebab itu, dengan kita membaca sejarah sirah dari orang yang sudah diistimewakan oleh Allah, apakah sidin ini istimewa gara-gara usaha sidin aja? Nah, nang sudah ulun baca tadi itu menunjukkan bukan hanya sekedar usaha sidin. Jadi sidin itu jadi orang istimewa karena didukung oleh keluarga, didukung oleh pekaian peninian yang mengisi aset akhirat di otak sidin. Mulai dari lagi halus sudah diisi dengan ilmu agama nang diridhoi Allah, ilmu nang cara untuk menghadap Allah sudah diisi. Jadi kada nang limbahnya nang wayah ini aja sidin itu dimuliakan Tuhan, kada. Diisii dari awal, dan sidin sama nang kaya kita jua, keluar asalnya kada tahu macam-macam jua. Sidin makan nasi, kita makan nasi jua. Ajin tabanyak kita makan pada sidin. Sidin minum, apalagi ceritanya sidin ini ekonominya kedua orang tua sidin sangat lemah. Ibaratnya tuh lah sidin tejarang makan ayam. Amun kita hanyar keluar dalam parut sudah makan daging. Amun dilihat dari segi ekonomi, artinya kemungkinan kita lebih istimewa dari sidin, seharusnya sangat terbuka. Seharusnya. Tapi kenapa kada? Karena kita ini tidak dijalankan di jalan nang tahu di Al-Quran tadi, tahu di Tuhan tadi, tahu di Nabi tadi. Nah, itu nang meolah kita ini jadinya magin hari, magin ganal, magin betuha, magin menyusut aset akhirat di awak kita. Aset akhirat. Nah, jadi oleh sebab itu, dengan kita mendengar segelintir riwayat sidin ini, jadi mawas diri kitanya. Aku umpamanya sudah bisi anak, kayapa caranya anak aku ni nah? Kan kita ni berdoa lawan Tuhan, tasarah Tuhan yang mengabulakan. Kita ni berdoa lawan Tuhan setinggi-tingginya. Mun kawa anakku ni sekilan lagi jadi nabi, istilahnya tah. Saking alimnya, saking solihnya, sekilan lagi jadi nabi. Kita berdoa dan kita ikhtiari apa nang mesti aku sampaikan lawan anakku nih. Oh, inya kada tahu lagi di Al-Quran, lajari Al-Quran. Oh, inya kada tahu lagi di Tuhan, lajari tauhid. Oh, inya kada tahu lagi akhlak, cara menyembah Tuhan, cara bersembahyang dan sebagainya, lajari. Nah, mudah-mudahan kita bukan hanya menyanjung, mengistimewakan, menyempurnaakan orang solih, tapi kitanya menjalani jalan urang solih. Jangan urang aja nang kanyang. Limbah itu kita, mau jar, anu am kanyangnya ikam, nyamannya ikam, bagusnya ikam, tapi kitanya kada kanyang jua. Kitanya kada nyaman jua. Kita handak sekira sidin nyaman, kita pun nyaman. Sidin solih, nah kaya apa caranya? Amun kada aku sudah solih, anakku barang nang solih. Karena kada harapan kawa kita dapat kanyang, amun ulun aja nang menyuap, pian kada menyuap. Kada harapan kawa hilang dahaga, amun ulun aja nang minum, piannya, walau di hadapan pian susu ada, setrup ada, banyu niur ada, tapi kada diminum, kada disuap, kada harapan dapat kanyangnya, kada harapan dapat nyamannya. Kita nih parak banar lawan kubah, parak banar lawan jasad sidin, sakampung pulang lawan sidin, hari-hari didoakan sidin. Ulun bahari belajar lawan sidin mulai tahun 93, 94, belajar ke Sekumpul sini, mulai dari sekolahan. Setiap hari nang ulun dangar, setiap kali doa sidin itu, "Ya Allah, ampuni dosa ulun, keluarga ulun, bini ulun, anak ulun, keluarga, anu, jiran-jiran ulun." Wabil khususnya anak-anak angkat ulun, nang belajar lawan ulun, urang nang tahu lawan ulun, urang nang cinta lawan ulun, urang nang kada katuju lawan ulun, ya didoakan sidin jua. Artinya akhlak sidin, ibaratnya sidin itu sudah menyurungi lawan kita di hadapan kita nasi sop, nasi soto, sate, kepala kambing, kepala buaya, kepala sapi. Sudah di hadapan kita, tinggal kita aja lagi nah menyuapnya. Jadi walau kita itu bejiran lawan sidin, parak lawan sidin, tapi kada menyuap, tatap kada kanyang. Kada kawa kita dapat jadinya. Contohnya, di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi Muhammad dapat hidayah dan taufik dari Allah. Diturunkan Tuhan Al-Quran. Itu ibaratnya tuh makanan akhirat. Al-Quran itu kan ibaratnya makanan akhirat untuk tuju ke surga. Tapi paman sidin sendiri, keluarga sidin sendiri kada memakan makanan tadi. Maulah masuk surga? Kada mau. Paman sidin sendiri, keluarga sidin sendiri. Kada kawa jadinya masuk ke dalam surga karena kada mengikuti jejak langkah nang dijajaki, nang dijalani oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh sebab itu, yang ini nah, yang hanyar ulun baca ini tadi, kawa jadinya, oh, poin pertama, aku sudah kada jadi solih, kayapa caranya anakku nang solih? Lajari inya Al-Quran, lajari inya akhlak, lajari inya tauhid, agar supaya inyanya jadi urang nang solih. Itu poin yang pertama. Poin yang kedua, Al-Alimul Allamah Al-Hajj Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang sejak kecilnya hidup di tengah-tengah keluarga yang solih dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Al-Hajj Saman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhunjam di dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia, sobar, ridho, kitmanul masaib, menyembunyikan kesusahan, kasih sayang, dan tidak pemarah, serta pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau, sehingga apa pun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua. Sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepada beliau. Nah, ini poin yang kedua. Sidin orangnya dididik akhlak oleh terutama paman beliau sendiri yang soleh. Apa didikan akhlaknya yang kita ambil? Pertama adalah sidin orangnya tidak pernah meminta-minta. Sidin lebih suka memberi daripada meminta. Nah, ini akhlak untuk menjadi kitanya, keluarga kitanya soleh. Kitmanul masaib ini ngalih banar pian. Wayah ini urang sakit gigi sedikit aja, sedunia akhirat tahu. Inggih. Menyampaikan di mana tuh ngarannya? Status WhatsApp, status Instagram, sedunia akhirat tahu, hanyar sedikit sakit gigi aja. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sedangkan akhlak guru kita, sidin menutupi akan apa-apa nang merasa kada nyamannya. Sehingga dia bisa menyambat-nyambat aku jar sidin nang kaya ini, uyuhnya, ngalihnya, capeknya, kadada. Sidin orangnya menutupi dan suka memberi, kada katuju meminta. Jauh maadu-adu lawan urang, jauh maadu-adu lawan jiran, jauh maadu-adu lawan keluarga. Kada mau. Makanya muha sidin tuh lah nyaman aja kita lihat. Gambar sidin mulai dari nang anum, nang dewasa, nang tuha, nang sudah parak wafat sidin. Lihat, coba pian perhatikan gambar sidin. Mulai tahun 80-an dah, sampai nang sidin tahun 2000-an muha sidin tuh dah. Ketahuan urangnya nang kada panyarikan tuh di muha tuh gin kelihatan sudah. Kada panyarikannya, katuju senyumnya, anu apa nih namanya, kada katuju mengeluhnya. Di muha aja gin kelihatan, kita kada usah handak melihat belakangnya. Di muha sidin aja gin kelihatan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nah, ini makanan lezat nih. Ini makanan akhirat nih. Tinggal kita aja lagi, aku posisiku di mana? Oh, aku katuju mengeluh, ampih mengeluh. Oh, aku katuju anu apa nih namanya, sedikit-sedikit mengadu-ngadu umpamanya lawan orang. Nah, hilangakan mengadu-ngadu tadi. Tinggal itu aja lagi kita. Itu ngarannya kita sesuai antara cinta hati lawan gawian. Ya, banyakan orang wayah ini itu cintanya cinta palsu. Bepadah lawan peguruan cinta banar. Seminggu sebelum haul sibuk sudah. Siang malam kada sing guringan. Bepadah cinta. Tapi orangnya bepacaran, iya. Tiga bisi pacar. Harat pada kuitan. Sumbahyang urangnya kada. Sikit-sikit mengeluh urang, sikit-sikit mengeluh urang. Nah, ini namanya cintanya palsu. Kada sesuai antara muntung lawan gawian. Maka ujar Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nah, ini dalil urang nang cinta. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Jadi jangan dipotong nang inggan situnya aja. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Orang nang cinta lawan aku, jar Nabi, urang tu betatai lawan aku di surga. Lalu hati mencintai behimat, tapi kada membaca nang pemulaannya. "Man ahya sunnati"-nya tu nah. Itu nang jadi illatnya, nang jadi garis bawahnya. Orang yang menggawi gawianku, ujar Nabi, itulah orang yang sebenar-benar cinta lawan aku. Hanyar sambungannya, orang nang cinta lawan aku dengan sebab mengerjakan gawian-gawianku tadi, itu orang nang ma'i fil jannah. Betatai lawan aku di surga. Kita bapacaran iya, katuju mangaluh, pelit pulang, bapadah cinta umpamanya lawan sidin, pantas lah kita nih di surga kena batatai lawan sidin. Nah, kada pantas lah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jadi kita nih masing-masing, piannya, ulunnya. Ulun nang membacaakan ininya pun harus melebihi daripada piannya giatnya. Untuk melurusakan jalan ulun ini. Jalan ulun ini sekira tetap di jalur menuju surganya Allah. Contoh ke surga tuh mulai dari sini ke Banjarmasin. Umpamanya sini ke Banjarmasin, kan ada rambu-rambunya. Lewat kanan situ dulu. Ada simpang ampat belok kanan. Masjid Pancasila belok kiri. Itu kalau lah ada rambu-rambunya, ada lampu merah, stop dulu. Jangan rumpak tarus. Tangkap polisi. Kada sampai kita ke Banjar. Stop dulu, limbahnya stop, lampu hijau hanyar belok kiri. Amun salah belok ke kanan kita, anu jar lewat Darussalam jar, banjir di situ. Kada sampai-sampai jadinya. Salah lurung jadinya kita. Hati handak ke Banjar, tapi lurungnya salah, tatap kada mau sampai. Hati handak ke surga, tapi gawiannya kada pantas ahli surga. Kada harapan mau sampai. Alhamdulillahirabbil alamin. Sudahnya pang lah yang mengadu-ngadu nang kaini nang caci maki. Caci maki. Maka nang dicaci maki ini urangnya sumbahyang jua. Nang mencaci maki sumbahyang jua. Nah, ini bukan mencerminkan akan akhlaknya, gawiannya, kebiasaannya daripada abah guru kita sepupu. Nah, mudah-mudahan dengan seperti ini kitanya jadinya dan anak-anak kita, keluarga kita kawa jadinya melurusakan niat, melurusakan jalan untuk sama-sama kena finishnya di surganya Allah. Walau jauh rumah kada apa-apa. Kada jadi masalah. Kayak kita nih, jauh kada lawan Nabi Muhammad? Mau jauh banar, naik pesawat berpuluh-puluh juta, harus ada paspornya dan sebagainya. Tapi ujar Nabi, orang nang menggawi gawianku sesuai lawan gawianku, urang tu kena betatai lawan aku di surga. Jadi kada perlu kitanya nang beutang sana sini duit umpamanya nih, lalu handak menamuni, handak ziarah ke kubur Nabi banar aja. Sekira parak lawan jasad Nabi, tetap kita itu kada kawa parak lawan sidin amun gawian kada sama lawan sidin. Kemudian yang ketiga, beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang yang soleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Haji Zainal Ilmi dalam pagar lewati pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium dengan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Nah, yang ketiga, di dalam hati sidin serta hal ehwal daripada abah guru kita ini selaras dengan hati dan hal ehwal yang sidin cintai. Sidin cinta banar lawan urang alim, lawan urang soleh, salah satunya Guru Zainal Ilmi. Ya kah? Sidin anum, Guru Zainal Ilmi tuha, apa akhlak sidin? Sidin nang mahadangi, sidin nang mancium tangan, sidin nang mancari, sidin nang memaraki. Guru Zainal Ilmi urangnya terkenal bahari itu, sidin itulah penyenyum dan urangnya kada katuju nih menyambati lawan gawian urang. Sidinnya, lihati akhlak guru kita jua. Sidin urangnya kitmanul masaib tadi. Katuju pulang sidinnya membari, bukan maminta. Nah, selaras kada jadinya? Sejalan kada antara cinta lawan gawian? Kemudian, di masa remaja itu pula Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Al-Hazaini bin Abdul Ghani pernah ru'yah bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memakaikan, memasangkan kepada beliau lengkap dengan surban dan lainnya. Dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Ngaran urang ni gawian solih, hati solih, ruh pun dijadikan Tuhan, dikumpulkan Tuhan dengan urang-urang solih. Iya nang tamimpi lawan Sidina Hasan, Sidina Husain, tamimpi lawan Nabi Muhammad, tamimpi lawan Datu Kelampayan, dan sebagainya. Kita tamimpi Abu Jahal, gitu. Tamimpi bebinian, gitu. Kita tamimpi artis, gitu. Karena ruhani kita ini kada selaras lawan cinta kita. Ya, ada pondokan lah datang ke rumah, bekesah lawan ulun. Ulun ni guru ai jar, sekolah di Darussalam, anu, apa ni, aliyah sudah, mengaji sudah jua ke sana kemari sudah. Tapi kenapa ya ulun ni jar, katuju banar tamimpi lawan artis, menunggang pulang lawan inya. Artinya inya ini tamimpi ihtilam. Ihtilam. Katuju banar keluar air mani di saat mimpi tatamu lawan artis. Kenapa jarnya sebabnya? Nah, jadi ulun sampaiakan ai dengan kisah model nang kaya ini. Bujur aja, jurang gawian kita ini solih, tapi belum tentu ruhani, akhlak hati kita solih. Jadi bukan hanya sekedar dohir kita nang dibagusi, tapi dalam kita pun dibagusi jua. Kita ke showroom mobil, di showroom mobil lain dealer, lain dealer. Kalau dealer itu kan mobil nang hanyar-hanyar, nang puga-puga. Showroom itu kan mobil nang second, mobil nang bekas. Ada nang tahun 2000, ada tahun 2005, ada tahun 2010. Ya kalo pala? Nah, kita nang ke showroom mobil. Lihat aja mobil di showroom tuh, bagus berataan, menceronong berataan mobilnya, tapi mesinnya belum tentu. Inggih, mesinnya belum tentu, kaki-kakinya belum tentu bagus. Limbah kita tukari seminggu, setengah bulan, bakukus knalpotnya. Padahal dilihat motornya menceronong, alahan pada puga. Inggih, barasih banar motornya. Tapi mesinnya sakalinya. Nah, nang kaya itu jua kitanya nih. Sembahyang lima waktu kita, puasa kita, menuntut ilmu agama, tapi hati katuju menyambati urang, katuju mengeluh, menghinakan lawan urang. Nah, ini nang meolah ruhani kita kada sesuai dengan ruhani urang-urang soleh. Biar motornya tuha, tahun 90, tapi mesinnya kada bisa lagi turun. Olinya bagus tarus. Anu, koplingnya terawat pulang. Biar tahun 90 si motor tadi laju pada nang hanyar. Inggih. Amun dalamnya solih, biar luarnya kita ni biasa-biasa aja. Sembahyang kaya urang jua lima waktu, puasa nang kaya urang jua, kada nang behimat banar tuh. Puasa Rajab sebulanan, Sa'ban sebulanan, kada nang kaya itu kita. Limbah itu pulang sembahyang nang wajib-wajibnya aja kada kawa, nang qobliyah, umpamanya ba'diyah kada kawa, handak sembahyang tahajud, handak sembahyang anu witir, handak sembahyang anu duha 12 rakaat, marasa barat banar. Tapi gawian kita itu selaras lawan hati kita, ridho, cinta dengan Allah, maka hasilnya pun dikumpulakan Tuhan dengan orang-orang soleh. Nah, mudah-mudahan tiga poin nang ulun sampaiakan ini menjadi mawas diri kita, membujurakan kompas kita, agar supaya kitanya sampai finish kena menuju surganya Allah, tekumpul dengan orang-orang solih, tekumpul dengan guru kita, tekumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ini aja nang ulun sampaiakan, minta ampun, minta ridho, minta halal. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.